Welcome back, family members. Poila Jesu Krista laga morom salam janai di ase. Aro ami laga viewers, subscribers, family members khan ki aro bi duibar welcome back kuri loi ase. Aji laga din tu hoile tu ami khan brother Yemdo laga olop update lobo nimite ahi kena punchi kena ase. Moikhan Faith Hospital te ase. Bishi manu hudi thakise brother Yemdo tu kuntu hospital te admit kuri kena ase aro tai laga health condition tu ite kinaka ase koina ami khan ke bishi question kuri thaka manu bi bishi ase. Etu nishina ami khan laga brother Yemdo tu hoile tu Faith Hospital te admit ase. Kunuba manu log kuri kena prarthana dibole mon jaise koile tu apni khan ahibole pare de, etu bi apni khan ke janai di ase. Etu nishina tai laga opor te health update jaise koile tu aji laga din tai laga health tu hoile tu bishi ekta critical condition ekta hoi kena ase. Aro time time te saas bi rukhi jabo, enaka kuri kena ghor family khan bishi mon dukh pra tai ke sai thaki ase. Aro at the same time tai laga ama, tai laga bhuni, tai khan bi bishi dukh pai kena enaka sai thaka etu homoi te apni khan prarthana kuri dia etu pra hi ami khan jiti kena jai ase koina etu bi ekta apni khan logot te thanks janai dia ase. Continuously apni khan financial side te hoile bi, prarthana side te hoile bi apni khan yaad kuri di thakibi. Ami khan donation line tu hoile tu ami khan ite bi close kuri dia nai. Still ami khan donation line tu open ase. Apni khan 1 toka 2 toka hoile bi jai kena apni khan laga prarthana, with prarthana apni khan donate kuri dibo pare. Etu nishina ami khan GPay etu khan tu hoile tu alop problem bi hoi kena bi thakibo pare, hoile bi apni jodi dhalibo napari koise koile tu through bank account transfer, through bank transfer etu pra bi apni khan kuri dibo pare koine etu bi apni khan ke koi dia ase. Etu nishina ami khan laga yate ami khan brother Dimapur Business aro brother Okito Sumi Mixture Vlog, and then ami khan enaka kuri kena ahi kena yate kam kuri thakia. Oi, manu bishi pra koi thakise, "Why don't you work offline?" Kile camera te hi enaka koi thaki ase. Hoile bi kunuba kam tu hoile tu ami khan camera te na korise koile tu ami khan jai kena dunia manu opor te punchibo napare laga ekta ase. Ami khan offline camera te korise koile tu, who knows, tai khan 1 lakh lagi thaka tu ami 10 taka hi modot dibo pare. Nohole bi ami prarthana hi modot dibo pare. Etu nishina ami khan jitia ami khan camera, social media etu laga jaga te ahi jai, ami khan all round ami khan dunia kona pra sai, etu nishina modot alag alag jaga pra punchi kena etu manu bi ekta dunia te survive kuri kena jivan bhal pai kena thaki jai koi kena etu bi ekta in short pra bujibo nimite ini example ekta dia laga hi ase. Etu nishina ami khan brother Yemdo laga opor te health condition tu hoile tu bishi critical, ami khan age te bi koa nishina bishi critical condition te ase, saas hari jai thaki ase. Apni khan la prarthana, apni khan la support pra hi sob tu jiti kena jabole ase. Continuously support kuri dibi. Aro tai laga bimari details tu hoile tu ami khan bi itia tak eku janibo para nai. Itia tak on process te ase, tai laga details tu hoile tu still yet to know. To apni khan update tu rukhi thakibi. Ami khan on the next video update tu ami khan with clear details tai laga update tu sob tu loi kena ahi di dibo, and if possible tai laga doctor pra bi ahi kena ami khan laga video te tai laga bimar ki ase with details tu kobole dibo. Jai kena ami khan doctor logot te bi ami khan consult kuribo, ami khan tai ke ekbar permission mangibo, enaka kurina video te ekbar kotha kuribole bi koi di sabo. To ami khan logote brother Okito bi ase, ami khan laga brother Yemdo kinaka dukh pai thaki ase, tai pra bi alop witness kuri kena ami khan laga viewers khan logote punchai dibo nimite moi request kuri ase. Thank you so much, brother Vizo, apni laga channel te ahibole dia karne. Aro moi brother Yemdo karne apni khan ke kobole mon jai thaka tu hoile tu, tai tu hoile tu last year pra bemar hoi kena aha ase. Aro tai la baba, tai duijun ekelote bemar hoi kena baba bi eneka treatment, bishi deri treatment di kena thaka tu hoile tu sob khatam kurai piche de. Aro tai bi etia ekdam serious condition te admit kuri kena ase. Aro etia condition tu tai la saishe koile tu ekdam serious condition te ase. Aro etu tu hoile tu process tu lamba jabo nishina lagi ase. To biswas ase aro akha ase, apni khan la prarthana te tai tu bhal hobo koina moi biswas ase. Kote na mura manu bi, muri ja manu bi Isor la hath te jaise koile tu bachi jai. To etu nishina apni khan la prarthana bishi lagi ase, apni khan laga financially bi bishi lagi ase. Morom kuri kena tai ke madad kuri dibi prarthana te. Aro ami khan moi la channel te bi ahibo, tai la condition kinika ase, aru brother mohan tinjun, Dimapur Today mohan tinjun pra take up kuri ase. To morom pra ami khan ke bi prarthana kuri dibi, gao bhal mongso laga enika thaki kena ami khan enika dukhiya manu, alag manu ke bi reach out kuri kena life bachabo nimite ami khan nimite bi aro prarthana kuri dibi koina etu bi apni khan ke etu bi small request apni khan ke koi di ase. Thank you. Thank you so much. Ami khan laga brother Okito aji ami khan laga channel te ahi kena ekta chutu kotha para hoile bi ami khan laga viewers khan opor te bless kuri dishe, aro etu nishina tai bi bhal kam kuri kena jai thakia. Not only him, hoile bi ami khan laga brother Dimapur Business hoile bi enaka ami khan logote ekta group kuri kena ami khan ena bhal kuri kena jai thakia. Apni khan bi jai kena channel Dimapur Business aro Okito Sumi Mixer Vlog etu te jai kena subscribe kuri dibi, morom dikhai dibi koine etu bi apni khan ke koi dia ase. Etu nishina ami laga apni khan ami opor te kiba ekta reach out kuribole mon jai ase, kiba ekta apni khan DM kuribo mon jai ase koile koile tu Instagram te jabi, Vizo Vlogs koi kena thakibo, apni khan tate para ami opor te ki discussion kuribole mon jaile bi apni khan tate ahibole pare koine etu bi apni khan ke ekta koi dia ase. Etu nishina bishi bhag manu para koi thakishe, Ayushman card tu kinaka jai ase aro etu kinaka chuli ase koi kena etu bi koi thakishe. Etu nishina ami khan brother Yemdo opor te hoi, ami khan Ayushman card bi cholaishe. Hoile bi apni khan jane ase, ami khan Nagaland te tu Ayushman card tu kiman tak coverage diye. Ayushman tu hoile tu ami khan sob tu coverage dibo na pare. Etu nishina ami khan tu hoile tu Ayushman para bi cover kurise hoile bi etu para bi ami khan na puncha laga ekta hoi jaise. Bill amount tu enaka uthi jai ase, enaka kuri kena tai khan ita tai khan Dimapur te boha manu bi nohoi, aro tai khan Meluri te thake. Etu nishina nijor laga ghor bi chari kena aha yate khala dia manu bi nai, nijor kini kena khabo lage, hospital expenses, dawai laga, itu itu enaka bishi jai ase. Itu nishina apni khan hi ase, apni khan support kuribole. Ami last video update te bi apni khan ki request kurishe, apni khan kunuba Faith Hospital laga osor te thakishe koile toh ek din laga tiffin hoile bi apni khan banai kena ani kena tai khan opor te dibo pare, aro tai khan laga itu apni khan kuri dia toh ekta blessing laga ekta ashirwad jivan hobo koina ami akha biswas kuri ase. Ami pura toh bhabana kuri kena ami thakishe koile bi, ami toh hoile toh ekta, moi bi ekta nathakia manu ase. Video para hi ami khan ekta ekta ke enaka share kura baji kuri kena hi thakia, etu hi ase. Etu nishina ami khan laga jivan te manu laga life bachabole bi ami khan thakia para nohoi, hoile bi ami khan laga hath te ki ase, fingertips, etu para bi ami khan manu laga life bachabole pare ase. Apni logote poisa nai neki? Apni ahi kena aji look kuribole bi napare neki? Hoile bi apni laga hath etu para jai kena share button dabai kena ekjon manu logote share kuri dia, etu para bi manu laga life bachibole ase. Etu karne don't hesitate to share this video. Para tak share kuribi, manu opor te punchai dibi, manu opor te ekta notun jivan pabole dibi. Manu notun jivan paishe koile apni laga opor te bi ashirwad jivan ase. Aru etu ashirwad jivan toh generation tak jabole ase. Etu ekta apni khan ke koi dia ase. To ami khan laga update toh aji iman hi thaki ase. Account details on the screen, apni khan jai kena sabole pare. Bishi bhag manu account details di na thakile bi ami khan comment di, "Account naam ki ase, account details ki ase?" Description te bi di kena ase, ami khan screening bi kuri di kena ase, apni khan jai kena etu di check out kuri dibo pare koine bi apni khan ke koi di ase, aru apni khan ke aru humble request kuri ase, apni khan osor area te thakishe koile toh ahi kena visit kuri dibi. Tai khan laga contact number bi niche te GPay thakia etu number khan ase, contact kuri kena prarthana dibi. Apni khan ki support kuribole mon ase, apni khan full support kuri dile bishi bhal ase. Ami khan Naga brother and sister sob ke bi ami etu appeal kuri ase, apni khan laga morom toh punchai dibi koina Jisu laga naam te aji ami khan etu video toh ending kuri dia ase. Sob opor te bi blessing ashirwad thakibole dibo. Thank you.